I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga hai. Taku pou mua tūtaketake mai rā, taku pou mua tūtaketake mai rā. Auparetia te mūmū, auparetia te āwā. Kia tū mārangaranga mai, ko te mana, ko te i'i, ko te wehi, ko te tapu o tua whakarere, kia īta, īta, mau tonu e. Kāti ake rā kei ngā nui, kei ngā rahi, tēnei rā e watiwati atu ana ngā parirau o te koro o tēnei o ngā manu a te korimako i tēnei wā. E rere atu ana ki runga ki a koutou me te tuku mihi atu, oti anō ngā rau aweawe ki runga i a koutou kei ngā maunga whakarei, kei ngā waituku ngākiri, kei ngā marae, kei ngā papakāinga, oti anō ngā whenua taurikura Tēnā koutou. Tēnā koutou i a tātou e tūtahi ake nei i tēnei wā, te tangi pū ake nei ki a rātou mā kua wehe ake nei i a tātou. Ngā mate tuatinitini o tēnei wā, auē rā te aroha i a tātou, ki a rātou, arā, kua rere atu nei ki te waro unanga e una ai te tangata. Kua hoki ake nei ma te aro o Tāwaki ki runga, tēnei te tangi, Tēnei te aue, oti nō tēnei rā ko te ngāriri e rere atu nei ki a rātou mā, auē taukiri e. Nō reira ko rātou mā, ngā pōkai akatea ki te pō, ngā pōkai tuatuamanu ki te pō, ko tātou rā ko te kaupapa tangata e tau nei ki runga i te whenua karanga mai. Karanga mai rā e te mua, e te muri, e te runga, e te raro, nau mai ki te korimako o Taranaki, nau mai ki tō tātou whare e tū ake nei, koia, koia, ko Pupuke te wānanga, e mihi kau ake nei, e rāiri ake nei, nau mai, piki mai, kake mai, e te iwi e. Nau mai, nau mai ki wānangatia ake rā e tātou ko ngā kaupapa te wai ake nei. E kuhu ake ana ki roto i tētehi o ngā whakataukītanga kōrero e kōkē kōrero e wai ake nei ana ko Tākuta Ruakere Hond tonu a te kaituku i ngā whakamārama mō tēnei o ngā kōkē kōrero o tuawakarere. Ka mutu, ana, ka tiro ia oki rā ko ngā kōrero mō tētehi taonga, he taonga anō tāku i tēnei wā, hei kōrerotanga māku, ā, ka mutu, ā, ka aro atu rā ki ētehi kōrero me ngā hononga, ā, o Taranaki ki tētehi atu o ōna iwi whanaunga, arā, ko Wanganui rā tērā. Ā, ka mutu, ka mutu, ā, kua tū mai rā, ā, ko tēnei o ngā uri o Mātaatua, Ngāti Awa, arā, koia tērā ko Pouroto Ngaropo, te tētehi o ngā kaikōrero o te wā, ana, ka mutu, koia tērā te uri o Te Arawa waka, o ko Mātaia Keepa, Ka takutaku ake nei, ka takutaku ake nei kōna whakaaro a ki waenganui i a tātou. Oti anō nā runga i tērā e tauparapara anō tāku hei wāngai atu rā ki a koutou, a me tētehi pao anō hoki. Nō reira ko tātou rā tēnei e tau nei ki mua tonu i ngā mumura o te ahi, ngā mumura o te ahi kōmau e whakama ana ake nei i a tātou katoa. Nā runga i tērā kia aro pū atu ai au i tēnei wā, ana ki te kai pūkōrero e wai ake nei, ko ia tērā te uri o Taranaki maunga, Ruakere Hond. E Ruakere, kōkino au ki a koe, kōkino au ki a koe ka tika i te mea e kōrero tāu mō tētehi o ngā whakatauki o Tuaukioki, ana kei a koe nō ngā whakamārama, nō reira e te oa e, e Ruakere, kei a koe te wā. Whakataukī, whakawai, whakatauākī, pepeha, kīwaha, kīrehu, anei ngā kōrero tuku iho. Ko te kōrero tuku iho i tēnei rangi, ko tēnei, Waka Pakaru. Tēnā koe Ruakere. Whakamōkio mai rā te pūtaketanga o tēnei o ngā kōrero. E hāngai ana tēnei kōrero te poi i a Taranaki iwi, arā, Taranaki waka a Kuraaupō i pakaru i Rangitāuaua i runga i te kāwa. I puta i tēnei kōrero mō te wehenga o te iwi, tētehi taha o te iwi ka noho ki te moutere, whakatikatika i te waka, tētehi i piki ki runga i Aotea, i Mātaatua, koia i kī ai, Taranaki waka pakarū. Ngā kōrero tuku iho, whakamāua kia tīna. E rua e, tēnā rawa atu koe, e rua e, tēnā rawa atu koe, e ruku anō rā koe ki roto i te rua o ngā kōrero, ana i autia mai ai ko tēnei kōkē kōrero rongonui, arā, Kura Aupō Waka Pakaru, oti anō, te waka pakaru. Āna, ka tika e oki ake ana ērā kōrero ki te wā i tere mai ai e te o ngā waka mai rangi ātea mai Awaiki rānō. Ka tau ki te wā i e mōhiotia nei ko Rangitāuaua. Nā, koirā tonu tētehi o ngā moutere i tau atu ai ō tātou tupuna, ana ki te whakatikatika i a rātou, te whakatikatika i ngā waka, a te, te rapu kai, a te, te tiki atu i tēnei mea i te wai, a ērā āhuatanga katoa. Ā, oti anō ko te iti o ngā mahi oki i te wā i ū ai ngā waka nei, ana e tuku ā, i te tāhua ki, ki a wai, arā ki ngā atua o te pō. Ā, arā, e tuku ake ana i te mihi, ā, ki, ki ngā atua o te pō, ā, hei tautāhui, hei tautiaki rā i te wā anga ana ki, ki te waka me ōna tāngata o runga. Hoi anō, he whakahaerenga ā-wairua rā tērā. Ā, nā roto i ēnei kōrero kua puta rā i a koe e Ruakere, ana ka mahara kau ake au, ā, ki ngā kōrero a ōku mātua tonu, ā, mō tēnei o ngā waka taukī kōrero. Tā te mea i te ūnga atu o ngā waka, ā, otirā anō te waka nei o Kuraupō, ā, e ai ki Ngāti Apa ngā Wairiki kōrero, ko Ruatea te tangata o runga, e ai ki a Taranaki, ana ko Te Moungaroa te tangata o runga. Otirā anō ko tai, akoa e rerekē ngā kōrero mō ngā ariki o runga, ā, ko te mea kē i maunu ai te waka ki Rangitāuaua. Kei te kotahi ngā iwi ki tērā kōrero. Ka tahi, ka rua, ana, i āta pakaru te waka. Nā, āta pakaru. Ā, kāre taea e tērā waka, ā, ka wai wā roa ki te whakatikatika i te waka rā. Nā, nā runga i tērā i piki anō, ā, ngā tāngata o Kurāupo ki runga i Aotea waka, nā, me Mātaatua waka. Nā, hei tāpiri ake ki ēnei kōrero. Ā, tuatahi, ā, ko te waka pakaru, ā, e tino toʻu tērā. Ki pakaru te waka, ka noho mai tērā hei tino toʻu. He nui ngā toʻu kai roto, arā, ā, e, e, ka noho mai hei take, ā, whakamaaratanga. Nā, koirā tērā o ngā kōrero. Engari e kōrero ana kaua mō te pakaru, engari mō te wāanga ki te āwina me te whanaungatanga o ngā waka i aui atu rā i ngā tāngata o runga i a Kuraaupō. Ana ko Aotea rāua ko Mātaatua tērā, ana i tautiaki rā i ngā tāngata o runga i a Kuraaupō. Nō reira e kōrero ana mō te whanaungatanga. Ā, ka noho mai, ā, tūturu ake nei tēnei o ngā whakataukītanga kōrero, ā, e kore hoki te tangata e wareware, ā, i te mea e kōrero ana mō te pakaru. Engari, nā roto i tērā i runga i aku kōrero, e kōrero ana hoki mō te whakawhanaungatanga, mō te noho ā-piri, ā-tonu o ngā uri. Me te mea nei, i moemoe hoki ngā uri i tō rātou taenga mai ki te Ika a Māui e tū nei. I moemoe ngā tāngata ki ngā tāngata o Kuraupō, ki ngā tāngata o Mātaatua rāua ko Aotea. Nō reira, ka kitea tērā, ko te kāwai ka, ā, ka, me kī, ka rere. Ka rere tonu te kāwai, ā, tae noa mai rā ki tēnei rā e maha noa atu rā tātou, ana i eke mai ai i ngā moemoenga a o ngā tupuna o tērā wā. Nō reira, e toʻu whakamaaratanga rā tēnei, ā, ki tērā o ngā waka ki a Kurahaupō, oti anō ki te wā i māunu ai, i raru ai, ana, i te motu tapu o Rangitāuaua, ā, e te iwi. Hoi anō, nā roto i tērā o ngā kōrero, ā, ko tēnei kōrero e kei, kei ngā iwi o Ngāti Apa, a Ngā Wairiki ki roto i ngā takiwā o Āngaiuru o Turakina, ā, kei ngā iwi o roto i a Tamatongatonga o Taranaki, ana oki tēnei kōrero e kōrerongia ana. Nō reira, nā runga i tērā ka noho mai hei tino kōrero, hei tino kōrero e whakakutahi. E whakakotahi i a tātou, e whakamaara, ā, me ērā āhuatanga katoa, koirā tonu te matū taketake o te, o te whakataukī kōrero nei, e kōrerotia ana. Ā, me te mea nei te ao ina nui o tētehi, ā, i tētehi, otirā anō o ētehi i ētehi, ana e ao ina nui ana kia pai a te ū mai a ki konei ki tēnei moutere, arā, o Aotearoa e tū nei. Ā, bueno, ka pai te rongo ake rā i tērā kōrero anō. Nā runga i tērā e te iwi e, ā, taro ake nei, i runga i te korimako o Taranaki 94 tāwaru te iarere, e wai ake nei ko tētehi kōrero mō, ā, mō te taonga. E ao te taonga hei kōrero māku ko te kete. E kōrero ana au te mō te taonga nei mō te kete, nō reira e wai ake nei ko ngā kōrero o te kete, ana, me ētehi o ngā whakaaro nui o ō tātou mātua e pā ana tonu ki te kete. Nō reira, kia mau tonu mai rā ki Pupuke te wānanga e te iwi e, e te iwi e. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Tēnā mai rā tātou katoa. Nā, kei, kei aku ringa i tēnei wā e kete. Ana, kei te mōhio rā tātou ki te āhuatanga o te kete, ana, ka waihangatia mai ki te harakeke rānei, ana, ki te pīngao rānei. Koia tonu ko ngā, ko ngā rau, ā, e tika ana ki waihangatia mai ko te kete. Nā, ko te take e kōrero nei au mō te kete, i te mea e tino nui ngā kōrero a ō tātou mātua tūpuna i roto i ngā tau, ā, mō tēnei anga mō te kete, ā, e nui noa ake ā rātou kōrero, e kupu whakarite, ā, ka puta mai ko te, ko te kete i roto i ngā kupu whakarite, ā, kei ētehi iwi e kōrero ana mō ngā kete o te wānanga, Ā, kei roto i a Taranaki e kōrero ana mō ngā, ā, te wā i ki ngā kīwai o te kete, ana, kīwai ēnei, ngā ringaringa, nē, ā, o te kete, ana, me ērā uatanga katoa, e nui ngā kōrero mō te kete. Nō reira, āna, ko te kete, ā, e tino taonga, nō te ao wairua rā nō ia. Ā, ko te kete tēnei i ara mai ai te ira atua. E kete kōrero nō te tarāware, e kete wānanga, ā, e ia kē ngā kōrero mō te kete. Ā, nā, nō reira e tika ana ki whakanuia, ki whakamanawania e au i konei te kete. I te mea e kōrero i eke mai ai ngā, ngā tua, E kōrero nō roto ana mai ana i ngā pūrākau nōki i ngā pakimaero a ō tātou mātua. Nā, i a au e kōrero ana mō te kete, ā, me tana taha kiko, kiko ōki, nē, he taonga kawe, pupuru, manaaki, ā, i ngā taonga, i ngā mea ka oatu e te tangata ki roto. Ā, tēnei mea te kete, ā, te wā i tuatahi ki, ki te moana, Ā, koia tērā, e, e kātū kete ērā ka kawea ki te kohi kai, e ingoa ka oatu ki runga, he karakia ka oua ki runga, ka oatu, nē, ki runga i ngā kete. Ā, rite tonu ki ngā kete, ā, mō ngā, mō ngā taewa, mō ngā kumara, e ingoa ō ngā kete, nē, ana ki runga i a Aotea ko Ao Ao ki te rangi, te kete a Rongoro. Nā, ka mau ki tana tātua, nē, ka mau ki te, ki tana puku, ki te, i ngā kōrero. Nā, e, e, e kōrero ō-onu tō te kete, he nui ngā wā ka rongo ake rā tātou i ngā kōrero nei a ō tātou mātua, o te nui o ngā iwi, nā, e kōrero ana mō te kete. Nō reira, anei au e mihi ake ana ki te kete i tēnei wā. Tae noa atu rā ki tērā o ngā tupuna o te arakeke, ara koia, ana koinei te iwaiwa. Nā, ka moe ki a Tāwaki, ka puta mai, a, ko te kete, me ōna kōrero, ka puta mai, a, ko, ko ngā uatanga, arā, o te, o te arakeke, a mai o reira, ana ka puāwai mai ko te kete, titi o ngā ua ka puta i te arakeke. Nā, e oki ake ana ki te ritorito, e oki atu ana ki tērā whānau o reira, me ērā o ngā kōrero, nā, i a au e whakaaro ake ana e a oki e kōrero māku, I konei ana e a te taonga i kōrero, a koia tērā ko te kete. Nā, kāre kore kei roto i ō koutou whānau apu iwi e nui ngā kōrero mō ngā kete, i te mea ko te kete he tino taonga. He tino taonga tērā, i te mea kai mō te kāhui raranga, Koutou kei ngā kairaranga, ko koutou kei te mōhio ki ngā kōrero mō ngā tauira, arā, mō ngā āua, ana kei runga i ngā kete, ā, me ōna kōrero. Ētehi kete e tapu, tapu noa, tapu noa atu nei. Kāre taea e te tangata noa iho. Nē, nō reira koinei, he wānanga nui tēnei mō te kete. Otirā anō i roto i tēnei wānga o Pupake te wānanga e mahara ake ana au, ā, ki ngā taonga kōrero e pā ana ki te kete mai te rangi e tū nei. Ana mai te rangi. Nā, ko te kete ngē, ā, koia tērā ko te puna o te ora. Ki te kore mō tērā puna e kore koe, e kore hoki au. Ana, ko te kete ngē tērā, ana, e kete, ana, ko te kete anō tērā e kōrerotia ana. Nē, ngā kete kōrero a ngā mātua, nē, ā, e nui, e nui noa atu. He wānanga tēnei i tōna kotahi, ā, te kōrero mō te kete. Nō reira, i a au e whakaaro ana i runga i aku kōrero, ana, tēnei mea te kete e tika ana kia kōrerotia ake nei, ā, i konei. Nō reira, e kete, tēnā koe. Tēnā koe e te kete, ko koe tēnā, e taonga mai nō i te ira atua, ana e tukuna tonu mai ki runga ki te ira tangata e toitū tonu nei, e ora tonu nei, ana e kawe tonu nei te kete i āna taonga, i āna mahi e mahi nei e ia. Nō reira, kei te, kei te kete pupuru i ngā ua, Tēnā koe. Ana, nō reira koia tērā, te kōrero mō te kere. Hei wānangatanga hoki mā koutou, ana i te kāinga, ki te nui o ngā kōrero e pā ana ki te kete. Mm. A wēnā rā, e wai ake nei e te iwi, ko tētehi kōrero runga te korimako o Taranaki tēnei waka kōrero, a 94 tāwaru te iarere, ana, koia tērā te ētehi hononga o Taranaki iwi, o ngā iwi o Taranaki ki Tō rātou, tō mātou wanaunga me kī, ana wanaunga iwi nei ki a Wanganui. Nō reira e wai ake nei a i runga i a Pupuke te wānanga i tēnei wā. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi, ki a Rauru Broughton, e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga, mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Kia hoki anō au, kia hoki anō au ki, ā, ki ngā tātai kōrero. Ko Tiki-ā-ua a Waiki, ka moe ki a Taraanga, te kuia e mōhiotia ana e te nui o ngā iwi, ko Taranga. Ka puta mai ko Māui mua, Māui roto, Māui pae, Māui e kī tā, ā, tae noa atu rā ki a Māui Pōtiki. Ko Māui Pōtiki i riro i a ia te waka o tōna tuakana o Māui mua, koia tērā ko te waka ko Taʻuārangi. He Wanganui tēnei kōrero. Anā, ko te ao, anā, wai anō ko te, koia tērā, ko Rangitukutuku, anā, ko te matau, ko Pikimairawea, Pikimairawea. Anā, koinei tonu te matau, anā, nāna i ī ake te ika rōwai, Ana e kīia nei ko Ā-ā te whenua, uaina i muri mai, ko Te Ika-a-Māui e tū nei, e tū nei. Mai o reira ka pupū, ka aruru mai ai te whenua koia ko Rūaumoko. Ka oi rere ū, oi ū ū, oi ū ū mai ana te whenua. Nā wai pai, ka ea, ka ea mai ko ngā maunga. Ki te puku o Te Ika a Māui, te puku tonu o te ika nei, koia ko ngā, ko Te Kāhui Maunga. Ana koirā, ana ko, a ko Tongariro mā tērā, Pīanga mā tērā, Ngāuruoe mā tērā, Ruapehu mā tērā, tae noa rā ki a Taranaki. Ko Te Puke Ōnaki tētehi o ōna ingoa i mua, Taranaki. I noho tau a ia ki tōna whānau, te whānau o Te Kāhui Maunga. Nā konā, ka rere haere ngā rautau, ka rere haere i ngā rautau. Ka tau ki te wā i pakanga i ēnei maunga kei te mōhiotia whānuitia tēnei kōrero. Ka tae, ka aeaea te whenua, ka puta mai ko te wai e kīia nei ko Te Awanui-a-Rua, Ā, koia tēnei ko Te Awa Tupu o Wanganui. I puta mai i te aeaetanga o te whenua, i te arurunga o te whenua, i te wā i māwe e ai a Taranaki ki te wā i e tū nei ai i tēnei wā. Ka puta ko Wanganui e kūtere tonu nei, e kūtere tonu nei, e kūtere tonu nei. Koirā te hononga matua, matua ake nei, o ngā iwi o Taranaki, o Wanganui, ki a rāua anō. Kāre e hononga i tua atu, i te hononga tupua o te whenua o ngā maunga mai i te kāhui o ngā atua. Koina te hononga matua. Tae noa, ki te kore hoki mō te ūnukutanga mai, te wehenga mai o Taranaki e kore hoki a Wanganui e puta. Koirā hoki tētehi o ngā take ka puta rā te kōrero a ētehi, ko Taranaki te maunga, ko Wanganui te awa. Ko te awa tupua, ā, ko te Awanui-a-Rua. Te, te, te awa, i te mea nāna. Nāna i kī anō nā rātou ko ana wanaunga, maunga wanaunga nei, ā, i a i ai, ā, ā, Te Awa Tupu o Wanganui, ā, te puta. Ahakoa ko te mātāpuna o tēnei awa, a kei runga ko ia, ana kei runga i a Tongariro. Engari ko te kore o ngā ūnukunukutanga o Taranaki, ana, nāna i wao, nāna i, i wao uia e ia, e Taranaki ko te ara, ana, i puta ai te awa e puta tonu nei i tēnei rangi. Nā, koina te uara i matua, ā, te ara matua o te wanaungatanga ka tahi. Ka rua, nā runga i te pātata, ā, o ngā rohe nei o Taranaki rāua ko Wanganui kua moemoe haere ngā uri. Ā, ka mutu ko ngā hononga mai te maunga eke mai i roto i ngā tātai, ā, kei te kotahi. Puta noa, kāre e tino wehewehenga o ngā, ngā whakapapa. Ko te wā i whenua anō te wā e, e, e rerekē ai rātou. Engari kotahi tonu. Kotahi tonu te iringa. Nāna ka tau noa ki te wā i tae mai ai ngā waka, ngā uru waka mai i Te Moananui-a-Kiwa, ana ko ērā tupuna i moe tonu ki te, ki te tangata whenua taketake ana ki roto i a Taranaki, ki roto i a Wanganui, ka kotahi anō. Nō reira, he āhua māmā ake te whakamārama i ēnei hononga mō ngā iwi nei, arā o Wanganui rāua ko Taranaki e toitū tonu nei, e ere tonu nei te taura tangata mārō, uita, uita, mau tonu. Koinā nā roto i tēnā o ngā kōrero e tātou mā, kia hoki ake anō au ki te rangi. Kei reira tētehi kōrero e wai ake nei. Ko Tamarau te eketanga-rangi. Ko Tamarau tērā i moe ki te kuia nei kia rongo ueroa ka tae ka puta mai ki waho ko Te Awanuiārangi. Te Awanuiārangi te take tupuna o Ngāti Awa, oti anō Te Ati Awa. E wai ake nei ko taku tau anaunga o Mātaatua, oti anō Ngāti Awa, ko Pouroto Ngaropo, e wai ake nei i tō tātou nei reo irirangi Māori o Te Korimako o Taranaki 94 tāwaru te iarere, nō reira e Pouroto, kua haria mai nō au i taku rākau, engari kei te kite ake au he rākau kē tāu, nō reira māu anō i pupuru ki tō rākau, māku e pupuru ki tāku, nā runga i tērā kei te tau whanaunga kei a koe te wā. Tēnā koe Pouroto te āta waka wānui nei i ngā waka mārama. Te pai o ō kōrero, āna, he wā anō ka waka au ngā karakia o te ao kōhatu, he wā anō ka wero, he wā anō ka tuku waka mārama, he wā anō ka tuku waka mihi, Nō reira, nō reira, ko taua kōrero, ko te tino tikanga o taku pātai, e kārongo ana au, e waka au ana e. Engari ki te āta titiro, a e wā anō ka tuku pūrākau, a aua karakia rā. A me, me ō kōrero mō ngā karakia a te āi, ana e rangimārie, ana kia tau mai ko ngā manaakitanga ki runga i a tātou te tangata. Nō reira, mai te rangi me, me eke ai o tāua, mā, mā te tupuna, e ai ki a Taranaki kōrero ko Tamarau he atua. I eka iho mai te rangi, ka kīia ko Tamarau te eketanga-ā-rangi. Ka tau ki runga ki Papatuanuku. Ka tūtaki ai ia ki te kuia nei ki a Rongoueroa. Ka tae anō tēnei kuia a Te Rongoueroa, ā, ka whānau mai ko tana tamaiti ko Rauru Kitai. Nā, ka tae i a Tamarau rāua ko Rongoueroa, ana ka noho, ka ono, Ka ai. I mua tana okinga atu ki te rangi, ka mea atu ai ia ki a Rongoueroa, ki te puta mai he tama tāne, tapaina ko te ingoa ko Te Awanuiārangi, ko te awa i ara mai au i te rangi e tū nei. Nā, koinā ngā kōrero a Taranaki, a tae noa rā ki Wanganui, ā, e ai ki ngā kōrero o tēnei takiwā. He aha ngā kōrero, ā, e mōhio ana koe mō tō tāua tupuna mō Te Awanuiārangi? Tēnā koe e Rauru, wēnā kāwai rangatira, wērā kāwai atua, wērā kāwai ariki e whakahono nei koutou tātou ki te tipua nei, otirā ki a Wanuiārangi tuatahi. Ātaahua taku whakarongo ake. I roto i ngā kōrero o te kāinga, ko Tamarau te heketa, ko Tamarau te heketangārangi, he, he wairua. I ahu mai tēnei wairuatanga nō Tūārea, nō Tūārea, ā, koirā te kāinga tapu o Io. Nō reira, ko tō tātou tipua nei, i ahu kē mai ia i reira. E ai ki ngā kōrero o Waiohau, ka patu heuheu Ngāti Haka i tōna heketanga mai ki tēnei ao, i haere mai ia mā, mā reira, ā, ā, tētahi maunga kei reira ko Aro, ko Arorangi. Ko te aro o Tamarau i heketanga, i tōna heketanga iho i te rangi. Nō reira, tēnā whakaaro, tēnā inara te āhuatanga o Tamarau. Nō reira, e whakaae ana mātou ki a Tamarau, ko te mea a paku rerekē nei, nā te mea kāre a Tamarau i whai tinana ai, i kī nei mātou i whakakuhutia ia i a ia anō ki roto i te tinana o Toi. kia tinana ai te ure tapu, te ure pounamu. Mm. Tipua nei. Nō reira, nā konā ka ai, nā ka moe a rāua, ka puta ki waho ko Awanuiārangi. Nā, i te wā i hapū ai tētahi kōrero ko, ko Rongoueroa, tētahi kōrero anō ko Te Kure-i-monoa, tētahi kōrero ko rāua rāua, wētahi kōrero he rerekē rāua ki a rāua. Kia mātau he, he ōrite he whare tangata, ā, ko rāua, rāua, arā te whare tangata o tō tātou tupuna nei a Awanuiārangi. I te wā te heke, me kī, te pikitanga ake, i aro ai ia ki te ara i haere mai a ia. I haere mai a Tamarau i, i ngā awa o te rangi, arā, ko te awa e kōrerotia nei, ko ngā rangi tuangahuru, ko Tūwārea, tērā, ko te rangi tuatini, ko te rangi tuamano, ko te rangi te toi, ko te toi huarewa, ko te toi o ngā rangi. Te kāinga i ahu mai te, te, te atua tipua nei, a Tamarau ki te rangi i reira rānō. Nō reira, koirā mātau me ō mātau kōrero, o roto o Ngāti Awa ki Te Moananui-a-Toi i Te Huatahi, Ngāti Awa hoki ki roto o Te Tai Tokerau, Ngāti Awa hoki ki roto o Tāmaki Makaurau, Ngāti Awa ki roto o Ahuriri me Heretaunga, ā, e kōrerotia nei Awanuiārangi Tikorauraha. Nō reira, ā, wēnei kōrero wēnei, ko Ngāti Awa, ko Te Ati Awa, ko Tahitoro. Mm. Ā, engari ko te mea rerekē ki wā koutou kōrero i whai tinana ai a Tamarau Te Heketanga a Rangi nā te mea ehara ia i te kikokiko he tipua, he atua, he wairua kē. Nō ao kē atu. He tapu rawa. Nō reira i tōna heketanga iho, oh, ka kite ia i te ātaahua o te kuia nei i a Rongo, a Rongoueroa, o Te Kura i Monoa, ana ka, ka mate kanehetia te koroua nei ki te, te kuia nei. Āe, na ka hono, ka hapū. Nō te hokitanga atu o, o Tamarau, ana, nō te hokitanga atu, ka whakaputa i a ia anō i te tinana o Toi, kātahi ia ka piki, ka hoki atu ā, ki te toi huarewa, ki te toi o ngā rangi, ā, otirā ki Tūārea, ki Naherangi, ki Tawhitorangi. Ka kī a ia mehemea ka whānau mai tō tāua tamaiti he tama, tapaina tōna ingoa ko Awanuiārangi, ko te ara o ngā rangi i ahu mai ahau. Hoi anō ka whānau mai he tamāhine tā tāua, whakaingoatia ko Hine, ko Hine, ko, ko Hine Awanuiārangi. Ko Hine Awanuiārangi mēnā he kōtiro, ko Awanuiārangi mehemea he, he tama. Nō reira, ko, ko, ko Hine Awanuiārangi, ko Hine Ruarangi rānei, ōna ingoa. Nō reira, wēnei whakapaparanga, wēnei e pā ana uh, ki tēnei o tātou uh, tipuna Awanuiārangi tuatahi. Mm. E, e nā no ko Ngāti Awa, nā no ko Te Ati Awa, mm. ko tātou tēnei ngā, ngā uri. hua mākoko te tipuna nei. Tēnei ka huri atu ngā kōrero ki roto o Te Tai Tokerau. Ka kī nei rātou, i reira kē a Ngāti Awa me Te Ati Awa i ngā rā o mua. I noho mai ai a Awanuiārangi tuatahi ki reira i tōna wā, kei reira tētahi awa kei tua mai o Kaitaia ko Awanui. I tapaina tērā wāhi e Rauru hei me kī hei tohu whakamaumaharatanga mō te pānga o Awanuiārangi tērā o tāua tipuna ki roto o Te Tai Tokerau. Ka roa te wā a Ngāti Awa, Te Āti Awa e noho ana ki roto o Te Tai Tokerau. Ki a rātou te mana o Te Tai Tokerau, mai Kaipara ki Te Rerenga Wairua. Ka mutu, ka, ka puta ngā tamariki o Awanuiārangi, ko tana wahine ko Te Ahiahi o Tahu, ki a mātou. Awanuiārangi tuatahi tēnei. Ka puta ki waho ko Awaroa, ka puta ki waho ko Tītahi, ka puta ki waho ko Kauri, ka puta ki waho ko Kerepeti. Koinei ngā tamariki o te koroua nei. I a, i a ratou o roto o Ahipara, Te Oneroa-a-Tōhē. I Awanuiārangi te mana o te whenua. I Awanuiārangi te mana tangata, te mana ariki, te mana rangatira o roto o Te Tai Tokerau i ngā rā o mua noa atu. Tērā pānga tērā o tāua e rauru ki roto o Te Tai Tokerau. Ko Tītahi tēnā, Nō reira, ka pakanga a Kauri rāua ko Kerepeti kia kite mai ai ko wai te tohunga mō te whakatipu māra kai. Ana ka ka karakiatia, ka mākuturia te teina me te tuakana, te tuakana me te teina o ō rāua māra. I te mutunga iho, ka waipuketia te māra kai o Kauri rātou ko Tītahi. I runga i tērā waipuketanga katahi ka whakaaro ake ngā tuakana me neke. Nā, ka neke mai a tātou o Te Atiawa, Ngāti Awa, mai o roto o Te Tai Tokerau, ka neke mai ki Kaipara, katahi ka tau atu ki roto o Tāmaki Makaurau. Ka noho a Tītahi, ā, rāua ko Kauri ki reira. Ko tērā pā nō tāua, i waihangatia mai ai e, e, e Tītahi, e Rauru, ā, e, e, āe, e rātou. Ā, i reira rātou, a Rauru, a Awanuiārangi, Teina tuakana, a Hineruarangi, Hine Awaruarangi, a Hine Awanuiārangi rānei, i reira rata, e neke mai ana mai o roto o Te Tai Tokerau ki Maunga Kiekie. Nō tāua tērā pā, ka waihangatia mai tērā pā ki reira ka whakaingoatia ai e e Awanuiārangi tana tama, arā, ko ngā rākau whakairo a Tītahi. Kātahi a Ngāti Awa me Te Āti Awa ka, ka wehe. Ka haere a Tītahi mā ki roto, ki roto o Taranaki. Ka haramai a Awaroa ki roto Te Mananui-ā-Toi i Te Huatahi, ka haere atu a Kauri ki roto Te Moana o Tauranga. Ka piki atu a Kauri ki te tihi o, o, o Mauao, ā, ka noho ia ki reira, ka moe ia ki ngā tangata whenua tuatahi o konā, ko ngā puru kupenga, inarā ko ngā patupaiarehe tonu, ko ngā marama ka puta ki waho, arā, ko Ngāti Ranginui, ko Ngāi Te Rangi, ko Ngāti Pukenga, ngā uri wēnei, ā, e, e rauru, ā, e heke iho nei a Kauri, e heke iho nei i Awanuiārangi tuatahi. Ko Tītahi me, me tana tamāhine hoki ka noho ki roto o Tāmaki Makaurau tonu. Ka haere a Tītahi ki Te Tai Tokerau, ā, ki mai o roto o Te Tai Tokerau ki Tāmaki mai, Tāmaki ki Taranaki mai, Taranaki ki roto, ki roto o Kapiti. Ka noho a ia ki reira, Kapiti. Kei rua, kei, kei, kei reira te whāruarua o Tītahi. Na ka noho, ka noho a Tītahi ki reira. Ā, engari te, te tamāhine a Tītahi ka noho tonu ia ki roto o Tāmaki Makaurau, ko tōna ingoa tonu ko Parehuia. Nā Tītahi ko Parehuia, nā Parehuia ka moe i a Tūranga i mua, te uri o Turi, ka puta ki waho ko Ruahine. Reira, ko te hapū, kei te mau tonu ki roto o Tāmaki, inā rā ko ngā uri wēnei o Te Ati Awa, Ngāti Awa, kei roto tonu o Tāmaki Makaurau i wēnei rā, ko Ngāti Tītahi, ko ngā uri o Parehuia, kei reira tonu rātou e noho mai ana i raro i a Maungarei. Ā, hoi anō, ko te wāhanga ki a tāua, ki a Ngāti Awa, ā, nā Awanuiārangi ko Awaroa. Nā Awaroa ka rere mai ki roto o Te Moananui-a-Toi i Te Huatahi, nā ka puta ki waho ko Awatūmakiterangi, ko Parenui-te-rā, ko Awamōrehurehu, ko Irākewa. Ana, ka puta ko ngā tamariki a Irākewa, ko Tāneatua, ko Mōrunga-e-te-rangi, ko Hinekukutirangi, ā, ko rātou ēnei, ā, ko Toroa, ko Puhi, ko Muriwai, ā, ko Rāhiri, ko Huriwainuku. Ko ngā tamariki wēnei o Irakewa, wēnei heke iho nei te tātai whakapapa hekenga iho mai a Oneārangi, ko Awaroa, Awatūmaketarangi, ko Parinui te rā, ko Awamōrehurehu, ko Irakewa, ko Toroa, ko te waka nei o Mātaatua. Ko ngā uri o Kauri, kei te moana o Tauranga i wēnei rā. Ā, ko ngā uri o Kerepeti, kei roto tonu rātou i Te Tai Tokerau. Ka, ka puta ki waho ko ngā iwi katoa o roto o Te Tai Tokerau, arā, ko Te Rarawa tēnā, ko Ngāpuhi tēnā. Ko rātou wēnā. Ko Tītahi, arā, ko te whanaungatanga tēnei ki a koutou ki roto o Taranaki, ā, koutou o Te Atiawa ki roto o Te Whanganui-ā-Tara, tae atu rā ki Waikawa, ko Te Atiawa tērā ki roto, ki roto o Te Waipounamu. Me tētahi wāhanga o tāua, a Ngāti Awa, Te Atiawa, Te Atiawa ka, ka rere atu rātou ki, ki Ōmāhu. Na, ki reira ka puta a Te Ati Awa, Ngāti Awa ki roto o Heretaunga me Ahuriri. Nō roto i ngā whakatipuranga whakamoe haeretia o tātou tipuna, ana ka puta tūturu taketake tāua ināianei, i wēnei rā e mōhiotia nei, ā, ko Ngāti Awa ki Kapiti, arā, ko Te Ati Awa tēnā. Ā, ko Te Ati Awa ki roto o Te Whanganui-a-Tara, ko tāua anō tēnā. Ā, ko Te Ati Awa ki roto o Taranaki, ā, ko tāua anō tēnā. Ā, ana, ko Ngāti Awa, ko Te Ati Awa, ko tāua tēnei ki roto o Te Wananui-ā-Toi Tuhuatahi. Ahakoa Te Ati Awa, Ngāti Awa, ko tāua tonu. Ko tō mātou ingoa mō koutou, ko Koro Ati Awa. Ka noho piri pono ā-manawa nei mātou ki ngā uri o Te Ati Awa nā te mea kotahi tonu te tipuna, kotahi tonu te whānau. Nō reira ko koe tēnā ki roto o Taranaki, ko koe ko ahau, ko tāua ki roto o Te Moananui-a-Toi te huatahi. Ko Rauru, ko, ko Awanuiārangi, he taina, he tuakana. Ka haere au ki roto i a koe, ko Rauru te tuakana. Ka haere mai koe ki roto i a au, ā, ko Awanuiārangi te tuakana. E, ko rātou wēnei, ā, teina tuakana, piripono rāua ki a rāua, ā, i roto i ngā mahi a o tātou mātua tūpuna. He tohunga rāua tahi, he tohunga hoki a, a Rauru ā, mō ngā, mō ngā ruruku, ā, he tohunga waihanga turuma a Awanuiārangi. Āe, tēnā, tēnā. Nō reira, he tohungatanga tō Rauru, he tohungatanga anō tō Awanuiārangi. He ringa raupā, he, he arero kītahi tā Rauru. Nō reira, e taku tuakana wēnei kōrero whakatakoto wēnei nōku hei whakaaro ake ki te hunga e whakarongo mai ana ki a tāua. Ko te iwi nei a Ngāti Awa, Te Ati Awa, karekau he rerekētanga. He, he, he iwi kotahi. Mai te toke Tai Tokerau ki Te Waipounamu. Mai te toki Tai Tokerau ki Tāmaki Makaurau. Mai te Tai Tokerau ki roto o Taranaki. Mai te Tai Tokerau ki roto o Te Whanganui-a-Tara. Mai te Tai Tokerau, arā, ki roto o Ahuriri me Heretaunga. Mai te Tai Tokerau ki Te Mananui-a-Toi Te Huatahi. Ko tātou tēnei me ngā tapuwae i takatakahingia ai e te tipuna i a Awa. I whakataukitia nei Awanui ā-rangi kōhao rau, ahakoa ki hia ia haere ai, kei reira he uri. Awanuiārangi tangata rau, ahakoa ka haere Awanuiārangi ki hea, ka moe wahine ka puta he tamariki. Awanuiārangi tiko rauraha, āe, ahakoa ka haere tō tāua tipuna ki hea, ā, ka kai, ka kī te puku, ka tiko ka haere. Nō reira, kapi katoa wōna tapuwae i ngā whenua katoa o te motu o Aotearoa. Nō reira, e taku whakana, wēnei whakaaro wēnei, e pā ana ki tō tāua tipuna, ki a Awanuiārangi. Ko te pū, ko te pū, ko te pū, ko te weu, ko te aka, ko te tāmere o te rangi e tū nei ki te papa e takoto nei, mauri oreore tū ki runga. Kei te wanaunga kuruku ake rā koe i te ruku a te kawau. Kua tae ake rā koe ki ngā tātai kōrero ki ngā kāwai kōrero a tātou mātua. Tēnei e tautoko ake nei i a koe, tēnei e tautoko ake nei i ō kōrero. Ko te takenga o ngā iwi nei o Te Āti Awa o Ngāti Awa, koia ko Tamarau Te Eketangārangi, koia ko tana tamaiti ko Awanuiarangi. Ahakoa ko ō kōrero nō tō pikiamokura, nō tō kete wānanga, ā, e tautoko ake ana i te mea ko tāua anō tāua te wānanga ki a Mātaatua. E kōrero anō a Taranaki mō te eketanga mai o te tupuna nei o Tamarau, i eke mai ai ia ki te whenua, arā ka tae rā ka tūtaki atu ki te kuia nei ki a Rongoueroa, ana ka tae ka puta mai Nā wai ā, ka puta mai, ana ko Te Awanuiarangi ki te Waihao ki Te Ao Mārama. He kōrero, oti anō ō kōrero. He tapu ō kōrero e ō-onu. Wā nui nei te āere, mānui nei tō toro, tō toro. Ki roto i te ō-unutanga o ngā kōrero nei e puta mai nei tāku e tautoko, e tautoko, e tautoko. I te mea ko ēnei kōrero ka noho koia hei mana mō tātou, e mōhio ai tātou ki ō tātou takenga. I wererei mai ai tātou i wea. I puta ai ko ia te kōrero kei wea ko ia te tupuna o te tangata. Kei wea ko ia. Kei te rangi iketia, kei te rangi ā-painga. Kei te wā ā-tai, kei te wā ā-tai, kei te tika taha. Nō reira anei a Taranaki e tautoko ana, ahakoa ngā kōrero rerekē o roto i a tātou nō, ko te mea kē, ko te tupuna e kotahi. Nā koinei te tino kōrero noho ake ai au ka puta mai i a koe. Ngā kōrero whakapapa o tātou tūpuna ētehi wā ka noho ōrite, ētehi wā ka ua rerekē. Ana ko te ngākau Māori ka mārama tonu atu, ka tautoko tonu atu. Ka tautoko tonu atu i ngā kōrero nā ngā wānanga, nā ngā tohunga, nā ngā pūkenga. Oti anō, ko koe tēnei e Pouroto, ana ko āki mai nei ēnei kōrero kua toa mai nei, ana, i te putanga ariki, i te putanga tauira o tēnei o ngā tupuna o Te Awanuiarangi. Tēnei te tautoko, tēnei te tautoko, tēnei te tautoko. Nō reira, he tino kōrero rā tērā. E āngai mai ana ki ngā kōrero a Taranaki, ētehi o kōrero, engari ko te matua nui o ngā whakaaro, ko te matua nui o ngā kōrero kua puta mai nei tō kete, ko ia, ko ia, ko tahi te tupuna ko Te Awanuiārangi, ko tātou ngā uri. Ko tātou ngā uri. Nō reira, e koa ngā ngākau tēnei te rongo ake i ēnei whakamauki, i ēnei whakamārama kua puta mai nei i a koe. Nō reira, e koro, e Pouroto, tēnā koe, tēnā koe te tangata mārama, te tangata mōhio, ā, me kī te ngutu kākākura, karanga mai, karanga mai. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Nā runga i tērā karanga mai rā tātou e te iwi i ngā, i ngā kōrero o unu kua puta mai nei i tēnei o tātou, hei wānanga mā tātou, ā, i tēnei wā. Nā runga i tērā, ka wehe mai au i a Mātaatua waka, kia oro pū ake rā i au ki te riu o te rohe o Te Arawa. Maketū ki Tongariro, Tongariro ki Maketū, wēnō koia tērā, Ā, ko Mātaia Keepa, he tangata mātauranga anō tēnei, kua roa e noho ana i raro i ētehi o ngā tino, ā, me kī ruanuku o te motu. Ana, anei a ia e kōrero mai ana ki a tātou, ā, tuatahi te wā a ngā, ā, ki ngā kōrero, ā, taketake o ngā mātua te wā i ki a Io. E kōrero mai ana mō te wāhanga ki, ki a Io, me ngā kōrero a Te Arawa mō tērā tupuna, me te wāanga ki a Awaiki. Umm, Awaiki, kei wea rā tēnei wāhi, a koanei pea ange, kei a koe, Mataia, ā, te whakautu. Hoi anō, te korimako o Taranaki tēnei e paopao ake nei ki a koutou, 94 tāwaru te iare, kia ita, ita, kia mau tonu mai. Pai au ki ō kōrero mō te Paipera, ana, tau mai tētehi pukapuka, muia te nuinga o te tangata, o ō tātou mātua ki taua pukapuka rā. Engari me tō whakaua i tērā tangata i a Hoeri Clay me ana pūrākau, tāne te katoa, tāne te hanga. Nē, engari kōrero ana koe mō tō ruanuku i a Pou. Tika tonu, āna, e kore taea a tama tāne ki te kore i a tama wahine. Ehara tērā i tō tātou ao. Ao tangata nei, ao Māori nei rānei. Nō reira, ka mihi ake au ki, ki ō kōrero. Kāti, um, mā taia te wāhanga ki ngā whetū o roto i tō rohe e ai ki ō iwi. Ko, ma, ko Matariki mā tonu tērā? Āe, āe, ā, kia hoki noa ake ki te tautoko i wāhau i kī ai, ā, ko ngā tuhituhinga a Wī Maihi Te Rangikāheke, ko ngā tama ā-rangi, nē? Kātahi koe ka tahuri ai ki roto o Ngāti Kahungunu, 72 ngā atua. Ū, kāore hoki e taea te Guinness World Record te 72 tāne anake. Nē? Nā, nā te mea kua uru tērā ki roto i ngā whakaaro o taku iwi, kua whakapono rātou. Engari ka tahuri ki ngā Taranaki, nē? Ko Rū, ko Uoko, ko Hunga, ko Ari, ko Motu Whāriki, ko Aitokorangi, ko Tāwhirimātea, tērā ētahi wāhine kei roto rā. Nē? Nō reira, hei reira kua tīmata taku whakaaro, ā, Kāore pea au i te whakaae ki tētahi whakaaro hou kei te kuhu mai ki te ao Māori, tērā ētahi wāhine 72 e tatari ana ki ēnei tāne 72 kātahi ka mārena, kāo. He aha tātou i kore ai e tahuri ki ō tātou atua tāne ake? Ka titiro ai ki ā rātou whanonga. Hmm, he whanonga tāne tēnei? He whanonga wahine rānei? Nē? Nōna hea i kuhu mai ai te whakaaro he tāne anake, koe hoki tātou ki te whakapono, nē? He tāne anake, he roro o tātou. Me taku whakapono anō, he pērā o tātou kaumātua, koroua, kuia katoa. Ū, āe rānei, kāo rānei, tika ana ērā mātauranga mō tēnei wā. He rūkahu rānei i roto. Me wetewete rānei e tātou ngā paiperatanga kei roto. Waiho tērā kōrero ki reira. Kia hoki mai ki tāhau pātai. Kei roto i tētahi mōteatea i roto o Ngāti Rangiwewehi. E noho ana au i tōku taumata iti, hei ia, e papaki kau ana te paehau o te manu, mei tata mai ki tōku taha e poi ake te tara i raro. Kia riro mai taku ipu whakaira, te mea, te mea, te mea, āhua roa tēnei ka pau te hia nei meneti i a tāua, ko au e taki ana i te mea nei, engari he rārangi kei roto rā. Ko ngā tarutaru o Matariki. Kātahi au ka pātai ai ki te, uh, ki te tohunga kōkōrangi ki a Rangi Mātāmua. He, hea ngā tarutaru o Matariki? Ka kī ia, he, taritari ki a mātou. Ka mea, hea tērā, ko ngā hau. Ko ngā hau ka tae mai te wā o Matariki. Ka mea, ā, ka pai. He, tīwhiri tērā, he Matarikitanga o roto i taku iwi. Kātahi ka hoki ai ki te moutere o Te Motu Tapu a Tinirau. Nā, e konei anō tētahi kōrero. Ā, he mokoia kei roto i tō takiwā, nē? He wāhi ko Mokoia te ingoa. E ai ki ētahi kōrero, nā tētahi a Mokoia moutere i tapa ki tērā ingoa o Mokoia. Tērā tētahi wāhi kei te taha rāwhiti i tū ai tā mātou umu kohukohu whetū, ko te ingoa o te wāhi rā ko Ōruarangi, engari kei kō tata atu tētahi ā, pito whenua e kīia ana ko Matariki. Nā, e kōrero ana au ki aku ā, kāhuna, ki aku tohunga o Hawaii. E kī mai ana ngā Hawaiiana, e hoa, ā, whakawāteahia, pāhuatia, parautia ngā rākau o tērā takiwā, he take hoki i tapaina ai tērā wāhi ko Matariki. Te āhua nei, ko te wāhi e noho ai koe ki reira ki te tirotiro whetū, kāore pea he wāhi i tua atu, me taku whakapono anō. Nō reira, he nui ngā tīwhiri o te Matarikitanga i roto i taku iwi. Engari kia, kia kīnakitia noatia ērā kōrero ki tēnei. Tā Tūnohopū tupuna o roto i ahau. Tana wahine tuatoru ko Hinetū tana ingoa. Ka noho a Tūnohopū i a Hinetū ka puta ki waho ko Hinetai. Tā Hinetai ko te tahuri, tā te tahuri ko Kōkāmutu. Ka puta i a Kōkāmutu ko Tamahore. Tā Tamahore ko Pahi, tā Pahi ko Matawhā, tā Matawhā ko Mārie, ka noho i a Himiona Te Piki Kōtuku, ka puta ki waho ko Te Kōkau, i heke mai ai ngā kōrero ki a Rangi Mātāmua. Nō reira, he taha whakapapa hoki ō mātou e hono ana ki, ki tērā mātāpuna mōhiotanga, ki tērā mātāpuna mātauranga. Tēnā rawa atu rā koe e Mataia. Heoi anō e te iwi kia mōhio mai koutou, ana ko te waka kōrero, ko te waka kawe kōrero tēnei o te Korimako o Taranaki, ana e kua tūhono atu rā ki tēnei o ngā waka kōrero, ana ki a Mataia i tēnei wā. Bueno, ko Rauru Broughton tēnei e kōrero ake nei ki a koutou, pupuku te wānanga, te hōtaka. Nā, o, oh, tino pai au ki, kei, ki ō kōrero, tā te mea, koinei te wā i roto i ō kōrero kei te kimi koe i te pono me te tuarā hei tautoko i aua kōrero uh, katoa rā. Ka pēhea te wāhanga ki a Io ki roto i a koutou? E Io kei roto i ngā tātai? Nō muri, nō muri mai te kuhutanga mai o Io. Uh, tau 1835, ka tīmata te tuhituhia o ngā kōrero a Mōihi Te Mātorohanga, Nēpia Pōhuhu, Te Okawhare, e Te Whatahoro. Ne? Ka tīmata te tuhituhi tau 1835. Takiwā o te 10 tau i mua atu i tērā, ka kitea i roto i ngā tuhituhinga ēnei kōrero i roto o Hangatiki, te wāhi nō reira ahau, Hangatiki, Te Kuiti, Otorohanga. Nō reira, mō te wāhi ki te, te toto o te pene i runga i te pepa, takiwā o te 1825 ki te 35. Ne? Ka tae ki ngā tuhituhinga a Wī Maihi Te Rangikāheke, ka kī ia i runga i tana whārangi tuatahi o Ngā Tama ā Rangi, nā, ināianei, ko taku taha mātauranga tēnei kei te mahi i tāna mahi. I, ā, i iriiritia a Wī Maihi Te Rangikāheke. Nē? Hei reira kua pātai te ngākau, ū, he aha te nui o te pukapuka kei roto i a ia? Kātahi au ka whakamahia i tō pāpā. I mōhio ia he aha ngā mātauranga o te pukapuka, he aha ngā mātauranga o te tapu o tua whakarere. Ne? Ka tae au ki a Pou Tēmara, mōhio ana ia he aha ngā mātauranga o te hāhi Ringatū, he aha ngā mātauranga Māori. Nō reira, kāore pea tērā e uru ki roto, tērā pōhēhē, māharahara rānei ōku e uru ki roto i tēnei wāhi ki a Wī Maihi Te Rangikāheke. Engari kei roto i te whārangi, kei runga i te whārangi o tana pukapuka e kī ana, kotahi anō te tupuna o te ao Māori. Ko Ranginui e tū nei, ko Papatūānuku e takoto nei. Kātahi te tangata mātauranga ka whakaaro, e tama, e rua rawa e rā, e rā ariā. Ne? Ko Ranginui kei runga, ko Papatūānuku kei raro. Koinei hoki tētahi o ngā pātai i puta i tō mātou ruānuku i a Pou. Ki a mātou, ā, Mataia, he te tikanga o tēnei kōrero a tō koroua? Ka whakaaro au, ū, uka. Kātahi au ka whakaaro, ki te titiro koe ki te, ki te pae, ahakoa Usain Bolt koe, ahakoa rānei te tere o tō motopaika, ki te haere pērā atu koe, kāore ngā mea rā e wehe. Haere tonu atu ana koe kei te piri tonu. Haere whakatekatau kei te piri tonu. Whakatemauī kei te piri tonu. Whakamuri kei, kei te piri tonu. Nō reira, ko koe pea me tō kotahi, engari e piri ana, ne? A Rangi rāua ko Papa i roto i tērā horopaki. Hei reira pea, ā, whakaae mai ai taku koroua a Wī Maihi Te Rangikāheke ki tērā aua. Engari ko tētahi mea whakaharahara i puta i a ia, kotahi Ne, kotahi anake te tupuna o te ao Māori, nā ko te monotheism tēnei. Ne? Ko te monotheism e whakapono ki tētahi atua kotahi i taea ai e ia ngā mea katoa. E whakapono ana ahau nā te pukapuka i ako ai tātou ki te monotheism. Ne? Kātahi ka hoki ki ngā tau i hua mai ai te iotanga, ka whakaaro ahau, ā, ko te monotheism anō tēnei mahi nei tāna mahi kotahi anake te atua. Kahungunu, 72, mātāmua, uru te ngangana, rō iho, rō ake, haipuru, haimatua, whiro te tupua, te mea, te mea, te mea. Te Arawa, Tāwhirimātea, Tūhoe ka tīmata ki a Tāne, ne? Rū, Uoko, Hunga, Ari, Motu Whārika, Aitokorangi, Tāwhirimātea i roto o Taranaki. Nō reira, kei te tika pea taku kī, kāo e polytheist kē, kē te Māori. Inā noa atu te nui o ōna, o ōna atua. Ka mutu, ehara i te mea ko tātou anake e pēnei ana. Ko te Shinto i roto o Japan, he polytheist hoki rātou. Ka haere au ki Hapani e rua tau ki muri. Ka hoatu e mātou tētahi taiaha ki a rātou. Ka hoki whakamuri te iwi rā. Ka kī rātou, Hoatu ki tō mātou atua o te ngahere, i reira tētahi rākau e tū ana, ka whakarau. Ha te tikanga o tēnei, tēnei pātai. Ka kī mai rātou ki ahau, hoatu te taiaha ki te rākau. Nā te mea ko te ariā tērā o Tāne Mahuta e ai ki a rātou. Me taku whakapono anō, kāre kore i pērā hoki o tātou mātua o tātou tūpuna. Engari, kia hoki noa ake ki te wāhi ki a koe, ka kuhu mai te iotanga i muri e, e toru whakatupuranga pea i, i runga ake i ahau. Ka kuhu mai te iotanga, nā te mea kua tīmata te tai o tērā pukapuka o te kauae runga, o te kauae raro ki te ao. Ne? Kātahi ka tae ki ngā whare wānanga pēnei me Te Rāwheoro, tino io, ā, ngā māhanga, te poho o Hinepai, tino io nei, ā, ngā tuhituhinga a Pei Te Hurinui mō Miringa Te Kakara, tino io nei, engari, ko au te, ko au i waimarie ki te tā i te kawa o te whare pukapuka i te whare wānanga o Waikato, ko te rūma whakamutunga, ā, ko te, ko te rūma kei reira ngā tuhituhinga ā-ringaringa, a Wī Mai, a, a Pei Te Hurinui. Ka whakatūheratia e te pukapuka te tuhi māreikura, E, kei raro kē a Io. Tīmata mai i a Te Kore. Kotahi te kī, kotahi te kōrero, kotahi te wānanga, ko Te Kore te whiwhia, Te Kore mākīkī, hīrere, mākākā, kātahi ka tae mai ki a Io. Nō reira a Io hei monotheist, hei atua kotahi, hei, ko ia te pīoro me te eneoro o te ao, e, ki taku whakapae, nō roto kē mai te taenga mai o, o te pukapuka ki tō tātou ao. Ana, tēnā hoki koe i ērā kore, kei te āhua pērā hoki a Taranaki kōrero, me Tāwanganui. Ana, he mea kuhu mai, engari i arohaina e ētehi o ngā, e ngā, e ngā tonga. Koe hoki tō tātou pai. He kaha nō tātou ki te piri atu, ki te whakarongo atu, ehara i te mea takahi anōtia, oh, kare pai tērā. Ka tirohia te taha atua, ka tirohia te aha te tuarā me te ngako, Pēnā he tuarā, he ngako tō taua āhuatanga kua haramai, awo, ka whāwhātia, he hunga koi ō tātou mātua. Kare rātou mō te maumau taonga, kare rātou mō te maumau mātauranga. Ā, i, i runga i tērā, weno e te iwi e tino kōrero, e tino wānanga, kei te pupuke te wānanga i konei runga i te korimako o Taranaki 98 te iarere, ā, weno i tēnei o tātou i a Mataia. Mataia, kua tae koe ki ētehi wāhi o ngā moutere, mā runga waka tonu. Kāti, e aha ngā kōrero, e rua ngā wāhanga ki te pātai, tuatahi, Kupe. E aha ngā kōrero mō Kupe e mōhiotia ana, kua kitea rānei e koe i ō hikoi, ā, ka rua, kōrero mai mō ngā hononga ki konei, ki te ao, ki Te Ika-a-Māui me Te Waipounamu. Āe, ka pai. Ā, wāhi tuatahi ki, ki tērā pātai, he rite tonu tā tātou whakatiketike i ngā kupe, i ngā tama te kapua, i ngā ngātoroirangi, i ngā mea, i ngā mea, i ngā, me te pai. Engari e whakapono ana au, kei te whakaiti tātou i ngā tohunga o te nāianei. Nē? Kei te kī, ā, kāre i taea e koe tēnei, kāre i taea e koe ngā, ngā taumata o Ngātoroirangi, kāo. Ko ngā tohunga o nāianei e tohunga ana i nāianei. Ā, ko ngā, um, ā, ā, te, te kaumātua o te Tai Tokerau, ā, Buzz, ā, Hector, ā, Hekenukumai Pūhipi, i haere ia ki ētahi wāhi kāore i taea e Kupe. E hia waka i whaowhia e ia? Hoturoa Kirk, kua hoki ia ki ngā wāhi i tae ai ōna tūpuna me tua atu. Nō reira, tuatahi ki ahau, me whakanui tātou i ō tātou tohunga o te nāianei ki te taumata e whakanui nei tātou i ō tātou tūpuna. Nā, ko tō, ko tō pāpā, ko Te Rū Kōriri Wharehoka, kua rongo ahau. I mōhio ia i hea pū ngā tūpāpaku i roto i te whare herehere. I te wā i hahua mai, i mōhio pū ia. Ne? Nō reira, kaua tātou e whakaiti i ngā tohunga o te nāianei. E waimarie ana tātou i ngā tāngata pēnei i a koe, Rauru, i a Ruka, i a Pou, i a wai, i a wai. Nō reira, tātou e kikokiko nei, kia haere tātou, kia whakawhirinaki tātou ki a rātou, nā te mea e waimarie ana tātou i tērā hunga rā. Kia peke whakamua ahau ki ngā kupe. Ko Kupe, ko tōna ingoa ki a mātou, ko Kupe Rāuru Koata. Nā, ka, ka tūmeke pea koe o te uru ki tērā, nā te mea, E taea ana pea he Ngāti Koata me, uh, uh, ngā, me, me ngā rāuru. Engari, kei ngā whakapapa e kī ana, ko tētahi tātai whakapapa i a Kupe ka tae ki tō mātou tupuna ki a Ruaio. Nā, ko Ruaio i whai wāhi mai ki, te, pū, ki ngā pūrākau Te Arawa, engari kāore pea e tika te kī he Te Arawa ia, nā te mea kāore ia i haere mai i runga i te waka o Te Arawa. I whaowhia wawetia tētahi waka e ia kia pai ai te haere ki te whai tō tupuna i a Tamatekapua e, e, e Koro Rāuru. Ano, ko Kupe i tana taenga tuatahitanga mai ki konei, i haere mai ia me Ngahue mā. Ka haere rātou ki Te Waipounamu, ka, ka tūpono atu rātou ki te pounamu. Ka whakahokia e rātou te pounamu ki Hawaiki, nā, ko te pounamu e ai ki a mātou ko te ika a Ngahue. Ka whakamahia ērā pounamu mō ngā toki e rua, toki pounamu e rua i runga i taku waka, ā, ko Tūtāuru, ko Hahauterangi. Tērā ētahi atu he ōnewa, he aha, ko pūpū te rangi, pūpū te whenua, te mea, te mea, te mea. Engari, kei te kī mai ētahi tāngata, oh, kāore he, he kupetanga i roto i ngā kōrero tuku iho a Te Arawa. Āe, e, e tino kupe ana mātou. Nā kupe hoki ngā kōrero ki a Te Arawa, um, Ko Atutahi mā Rehua, ko Atutahi e whakataha nei i te Mangōroa. Ka hoatu ia i te mapi, i te Google Maps ki a Tamatekapua, ki a Ngātoroirangi. Anei, anei te huarahi e haere ai koe ki te whenua mōmona. I te whenua kua tapaina e mātou ko Aotearoa. Kātahi a Tamatekapua mā ka noho ka whakaaro, ā kāti. Me haere tātou, me kimi e tātou te oranga e kōrerotia nei e Kupe. Ne? Engari, a, anei anō a Mataia e wetewete ana i te tapu o tuawhakarere. Ka noho au ki te tirotiro i te kāpehu. Ko te kāpehu o nāianei, e tino Micronesian nei, ne, nā Mau Piailug tana kāpehu i whakaako ki ngā Hawaiana, nā ngā Hawaiana ki ngā Māori. Ne, nō reira, tino whai ana i tērā. Kātahi au ka toro atu ki te kāpehu a Mohi Tūrei, ki taku mōhio he minita nō konei, ā, me ana ingoa mō ngā wāhi katoa, ko te raki, ko te tonga, ā, rangaranga te muri, paewai, te mea, te mea, te mea. Ka noho au ki te tirotiro i te mea nei. Atutahi mā Rehua, kei te ara South East, ne? Aotearoa mai i Rarotonga, South West. Nō reira, e whakaaro ana au, hea te tikanga o tērā kōrero? Whakamau atu ki a Atutahi mā Rehua. Āe rānei, he, ki te hoatu e koe tō ihu ki tērā, ka tae pea koe ki Rapanui. Engari e whakapono ana au, i huri pēnei ko te whakamau he titiro pērā. Whakamau ki Atutahi mā Rehua. Ka, ki te whai koe i tērā ara ka tae mai koe ki Aotearoa. Nā, koinei anō tētahi o ngā rūkahu nui, ā, e putaputa nei i roto i te, i te ao Māori, i haere mai tātou mai te raki ki te tonga, kao, i haere kē mai mā te huarahi i Rarotonga. Ne? Nā, ki te haere pērā mai koe, ko te aroaro whenua tuatahi, ko Whangaparaoa. Ne? Nō reira, tērā tētahi wāhi kei reira i Whangaparaoa, ko Taungāwaka, i tau ai te waka o Te Arawa. Engari tērā tētahi atu ia kōrero, Ko te whangaparaoa pea kei tua o Tāmaki. Nā, i roto i tēnei pūrākau, kei te kī ahau, kao, anei kē te mea tika. Engari ko ngā tuara, ko ngā mātauranga kei tērā atu whangaparaoatanga, i haere hoki a Te Arawa ki Tāmaki, nē? Ko tētahi atu tīwhiri nui kua whakararu i ōku whakaaro. Tērā tētahi urupā kei te hiku o te ika, ko te Toko o Te Arawa te ingoa. Ka kī rātou, i whakarērea he punga ki reira. Nō reira ko aku whakaaro hītori Te Arawa, ā, kua āhua raru. Me te pai, me te pai, nē? Mā roto i tērā pupuketanga wānanga, ka puta te pono. Nō reira, kia tae ahau ki te pono, kua hoki mai au ki a koe, ka kī ai, ā, Rāuru, anei, anei ngā kōrero. Engari i tēnei wā nei, e, e whakahīhī ana au ki te kī, kāore i ahau pū te whakatau, mm. engari te wānanga, kei te pupuke tonu te wānanga mō te wāhi, ki ngā wāhi katoa i tae ai ngā waewae Te Arawa, ngā tapuwae Te Arawa. Ka pai. Bueno, ko te korimako o Taranaki tonu tēnei e pūoro atu nei, i wa tekau mā wā tāwaru tōna ia rere, ā, Mataia Keepa, ā, te kōrero mai nei ki a au, ki a Rauru Broughton i runga i a Pupuke te wānanga. Kāti, ā, E ai ki ō rangahau, e ai ki ngā wāhi kua tae atu nei koe i runga i ngā waka, kei hea te Hawaiki o Te Arawa? Ka pai. E ai ki a mātou 12. Ne? E ai ki a mātou 12. Nā. I utua a Scotty Morrison mā, e Heartlands Bank, e TVNZ, e wai, e wai ki te kimi i te Hawaiki. Ne? E ai ki ētahi rangahau, āe, he Hawaikitanga kei reira. Ne? Engari ahau, a Mataia, kāore au i te mōhio kei hea pū tērā wāhi. Kotahi anake te wā e mōhio ai ahau, ko te wā e mate ai ahau. Engari kua tīmata taku whakaaro mehemea koira te wāhi e pīrangi nei au ki te haere. Ne? Ko taku kāinga ko Rotorua. Ko te moka ko Te Koutu. Ko te kāinga o Tama Te Kapua ko Hawaiki. Kāore kore i pīrangi ia ki te hoki ki te kāinga. Kahumatamomoe, ki te kāinga o tana pāpā. Tawakemoetahanga, ki te kāinga o tana koroua. E hia whakapaparanga, 2010, 2021 kua tae mai ki ahau, ehara tērā i taku kāinga. Kāore aku mahinga tamariki i reira. Kāore aku mahara tamariki i reira. Engari e whakapono ana au, ko te wāhi, ehara i te mea me mōhio pū ahau kei hea i runga i te Google Maps. Ko te mea kē, kei te mōhio au he aha tērā wāhi, ko wai hoki kei reira. Nē? Kātahi tonu taku kuia ka hinga. Ko Hawaiki kuia tērā. Ko aku koroua kua mate, ko Hawaiki koroua tērā. Ko Hawaiki wharehuia. Nē? Ko Hawaiki huirangi. Koirā ngā Hawaiki e pīrangi nei taku wairua ki te haere. Kāore pea i te mōhio kei hea i runga i te mapi, engari kei te pīrangi au ki te haere ki tērā wāhi i, e pupuni nei ōku rangatira Māori. E pupuni nei ōku mate. Mōku, mō roto i taku whānau ake, ko Hawaiki tuahine, i hinga taku tuahine. Ne? Mm. Me te aha, ko ōna whakamāramatanga, ko Hawaiki mamae kore. Ko Hawaiki māharahara kore. Ko Hawaiki tau o te mauri. Ko Hawaiki tūpuna. Nō reira mō te wāhi ki taku Te Arawatanga, ā, kei reira ia me ōna 12-tanga. Ko taku Hawaikitanga, e ai ki ahau, ki a Mataia, e tata ake ana pea ki te koroua nei ki a Hāre Hongi o, o Te Tai Tokerau. E ai ki a ia, e toru ngā Hawaiki. Ko te Hawaiki o te moana, ko te Hawaiki o te whenua, Ko te Hawaiki o te kōpū wahine. Ātaahua tērā. Eh? He nui te taunga mauri kei roto i tērā mōku, mō te, te tangata e kimi nei tana Hawaikitanga. Engari, ā, mehemea e kimi ana koe i tētahi whakautu pāpaku e koro, ko Hawaiki kei te koutu i Rotorua. Kia mātai atu au ki a koe Mātaia me te mihi kau ake rā ki a koe. Tēnā koe te tuku mai nei, tēnā koe te toa mai nei i ēnei o ngā kura kōrero nō tō kete tonu o Te Arawa. He kete te kaupapa, āna, ko ngā taonga o roto i tō kete he nui. Te wā i ki a Iowa hei kōrerotanga māku, hei tāpiritanga ake ki ngā kōrero āna, koirā tētehi o ngā atua e mea arere mai ki roto i a Aotea. Nā, e ai ki ō kōrero, ākuanei pea e mea ari atu hoki ki roto i a koutou. Ā, engari ko te mea kē i ngākaunui atu ō tātou tūpuna ki te tapu, ki te mana, ki te wehi o taua atua. Engari e rawe hoki te whakarongo ake ki ō whakamārama mō tērā wāhanga o ngā kōrero. E rawe hoki te rongo ake rā i a koe i te me he tangata waka koe. Kua tētere atu rā koe mai tēnei whenua oti anō ki Tawhiti nui, ki Tawhiti roa, ki Tawhiti pāmamao. Nā roto i tērā ko koe rā tēnei e kōrero ana mō Io, oti anō e kōrero ana mai te tangata kua tae ake ki ngā wā i nei. Kua āta pātaia ngā pātai e tōtika. E kua ruku atu koe ki ngā puna, kua inumia e koe ngā wai o reira. Ana, koinei e kaha nei koe, koinei e kaha nei koe ki te kōrero. Te Hawaiki nei he nui ngā kōrero mō tērā wāhi. E ai ki ngā kōrero e wā i whenua kei Te Moana-nui-a-Kiwa. Ko Tai. E ai ki ētehi kōrero e maa ngā Hawaiki, e ngā maa ngā a, moutere i tapaina, e, e Hawaiki tērā, e Hawaiki tērā, e pērā ana. Kei ētehi kei a ia, kei ētehi kōrero kei konei tonu kei roto i a Aotearoa, ehara i te mea kei tauiti rā anō taua whenua. Engari ko tāu whakautu nō te ngākau Māori, ko te wā i e tae atu ana ngā mātua, ara te wā wairua. Tērā kōrero tērā, me te kōrero i kī i puta i a koe, kei te kōpū oki o te waeine. Ko te wai e kī ana, e hā ana, koia te aha waiki. Tae noa atu rā ki tō kōrero mō te ūnga o ēnei, ā, i a Te Wareuia, kua ngaro atu nei ki tōna awaiki. Ana katahi rā ka puta rā i a koe kei te koutu kei roto o Te Arawa, a Te Awaiki nei karanga mai, karanga mai, karanga mai. Karanga mai i te o unu o o whakaaro, ka noo mai ei ngaungau mo te inengaro ma te whatu manawa tonu atu. O te unga kua ono mai nei ki tēnei o ngā wānanga i tēnei wā. Koe rawa ki te pai te rongo i tētehi tangata pērā i a koe te māia, pērā i a koe te pakari, pērā i a koe te ngākau nui ki te ao o ō tātou mātua, o ō tātou tūpuna ko koe tēnā. Nō reira mātāia tēnā koe. Tēnā koe te tuku mai nei. Oti anō koia tērā e te iwi e tuku mai nei tēnei o tātou a Mataia i ngā kōrero nui, i ngā kōrero waiua mā tātou, hei wānangatanga. He tangata kaha ki te pānui pukapuka, he tangata kaha ki te haereere ki ngā tāngata. He tohunga anō ōna ko Hoturoa Kerr, A ko te ruanuku nei, ko Pou Temara. Nō reira kua roa tēnei tangata e noho ana i raro i ngā parirau o ngā mātārereū o tēnei ao, te ao Māori nei, nō reira karanga mai. Wai noa e wai ake nei e tātou mā. Taku pai, kei te noho mai ēnei kōrero e ngaungau mā tātou i wānanga. Koinā hoki te pūtake o tēnei wānanga e kīia nei Arā, ko Pupuke te Wānanga, kia pupuke rā te wānanga ki roto i a tātou. Ka mutu, e wai ake nei ko te wānanga ki te tauparapara. Ko te tauparapara tonu, i rongo ai koutou i te tīmatanga tonu o tēnei o ā tātou hōtaka. Nā runga e, i tēnā e te iwi e, ā, kia aro ā-ngākau mai. Kia ngaro ā-ngākau mai. He kōrero ngākau katoa tēnei, he kōrero ēnei hei, hei wāngai i te aweawe o te tangata. Nā runga i tērā, kia piki tonu te ora ki runga i a tātou, kia piki tonu te ora ki runga i a tātou. Ō-io, ō-ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ki awe mai rā e Ngarunui e Ngaruroa. Nau mai anō koe rā ki tēnei ki tō tātou whare e tū nei ko Pupuke te Wānanga. Hoi nō rā, ko te tauparapara e tū ake nei, ana, kei, kei konei ngā kupu. E kōrero ana mō te poumua o te ware, kia tangatanga, ara, kia kaha, kia ū, ne? Ā, ko te pou mua, tētehi o ngā ingoa anō mō te pou mua o te ware, ko te pou kaiāwha. Ā, koina tonu te mahi a te pou, arā, e kai i te awa, e kai i te marangai, koina tana mahi. Kia kore oki ngā tāngata o roto i te ware, ā, e pātukitia, arā, e tāmia rānei ki ngā, ki ngā au pūkeri. Nō reira, o roto i tēnei tauparapara e aro atu ana te kōrero ki te pou mua o te ware, e tū pou ana, pēnei. Nā, kātahi kia tangatanga. Ā, auparetia te mūmū, auparetia te awa. Kei te tono atu koe ki taua pou rā, ki parea, Ki whakakorea, arā, tēnei, tēnei mea te aukino, au pūkerikeri, au, au ā, āwā nei, hei whakakore. Nāna, koira tāu. Kia maranga mai, kia maranga mai i roto i, i tērā mahi, ana ko te mana te i te wehi i te tapu. Ērā kaanga katoa. Ki roto i te ware, otiia anō ki roto i a koe ki te kaikōrero. Kia maranga, kia tūoiti, ā, ki tūmatauiuiu mai ērā kaanga katoa ki roto i a koe. Nō tua whakarere ērā mana. Nō tua whakarere ērā kaanga, nō reira ka noho mai ko ērā kaanga ki roto i a koe. Ana ka whakaitangia kia ita. Ana kia whakakotahingia kia mau, kia mau, kia pūmau rawa atu. Nō reira, āwea tēnei tauparapara mahingia ai i ngā wā katoa, i te mea e tono atu ana koe ki te mana, arā, ki te kaha o te ao wairua kia tau iho ki roto i a koe. Kia mārō ai te tū o tō ware, ko koe tonu te ware e kōrerotia nei. Ko koe tonu ko te kaikōrero, ko koe tonu te ware e kōrerotia nei. Te, te pou mua nei, te pou kaiāwā nei, ko koe tēnā. Nōu tēnā. E tino ko koe anō tēnā. Nō reira, koinei rā te tono, koinei rā te tono e tonongia ana aua kaa o te ao tua whakarere, o te ao wairua kia tatū, kia tau, kia ū, ū pūmau ki roto i a koe. Kia pai ai te tū o tō ware. Nā, ko tō ware ko koe, ko tō ware ko ō uri, ō tamariki mokopuna, otiia nō tō whānau. tō whānau, nē? Nō reira, koia, koia tēnei, te, te tikanga ia o tēnei o ngā tauparapara e tū ake nei. Tino tauparapara, ka whakamahi e au tēnei tauparapara i ētehi wā, i te mea i runga tonu i te tikanga o te tauparapara tonu, e tono ake ana ā, i ngā mana tapu anō o Tuawakarere kia tau ki roto i a koe, kia koe te ware kōrero e tū nei, e tū nei, e tū nei. Nō reira, koia tērā. Heoi anō, e te iwi e, te wai ake nei, ko te wā i ki tā tātou nei pao, ko tā tātou nei pao tēnei e wai ake nei, ā, nō reira, ki areare tonu mai, ā, ki te korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iarere Rauru Broughton tēnei, ā, e noho mai nei i tō tātou nei ware, ā, te ware e tū nei ko Pupuke te wānanga, e wānanga kau ake nei ki a tātou e, ki a tātou e. Ō iʻo, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ka rongo te pō, ka rongo te ao. Tēnei kia whakarongo mai e te pō, tēnei kia whakarongo mai e te ao ki tā tātou nei pao. O atu to korokoro kia pania Ki te kōkō tangiwai o Matua e. O atu to korokoro kia pania Ki te kōkō tangiwai o Matua e. Koia tēnei ko te pao. E tino tikanga tō tēnei pao. E aro ake ana ki te wā ka tukuna atu ko te tama tāne, tama wahine rānei, ki wāngaia, ki te āta kōrero, ki te āta whakairo kōrero kia tū mai ai manu onenga, i manu kākā, ai manu waiata rānei, ai manu karanga rānei, manu pōiri. Nō reira kei te tukuna atu te korokoro, te korokoro tonu o, o te mea ako ana ki te unga, a, toʻunga, a, ki ngā mātā a, uraura, ki ngā mātāpuna e mōhio ana ki tērā mahi. Koira te mahi. E tuku atu ana i te korokoro ki Poipoi, ana ki te kōkō tangiwai. E aha te kōkō tangiwai e momo inu Nā, e, e inu nō tētihi rākau ka puta mai ko te wero, o ka ranuranua, ka tahi ka puta mai ko te kano, ko te tae o te wero, e wero, koia tērā ko te kura. E tino, tēnei koko tangiwai i eke kē mai i te rangi. Nō te ata tui o te rangi, nō te ata āpara o te rangi, oti anō nō te wā o te ata. Ka wāngaia pū a ko te tamaiti e ngā, e ngā mātā puna ki tērā taonga ki te kōrero. Nā koia. Ā, ia whakamahingia ai tēnei o ngā. pao. Ko te wā tika i whakamahi i a ia, ko te wā kei te, kei te tukuna atu te tamaiti, tama tāne, tama wahine rānei, ana ki te tohunga, ki reira wāngaia mai ai, ana. Nō reira he tino pao rā tēnei. Ā, nā runga i tērā kua tae ki te wā ki, ā, ki Erea, ki Kōpania katoa ngā kōrero, he nui ngā kōrero kua puta mai nei i tēnei tā tātou wānanga, o Pupuke te Wānanga, koia tērā, ā, ko tā tātou waka tauki, ā, koia tērā, ko ngā kōrero mō ngā hononga ki roto o Wanganui, koia tērā, ko te taonga nei te kete, ā, ngā kōrero ā Mātāia Keepa, ngā kōrero ā Pouroto, ā, Ngaropō, ērā kōrero katoa kua puta nei me tā tātou nei tauparapara, arā, e wāngai atu rā i a koutou e te iti e te rahi. Otiia anō he kupu a whakamutunga māku mō tēnei wānanga. Kia pēnei rā ngā whakaaro ka pū ngā māra, ka rau ngā māra, ki ngā toa taua i riro atu ai ki ngā pakanga tuatahi tuarua o te ao. Otiia anō ngā pakanga katoa. Ko koutou te kāhui i haere ai hei kaiwawao mō te motu nei. Kei ngā ngungu rākau, kei ngā manu toikura. Tēnei e maioa atu ana rā ki a koutou. I haere ake rā ki whenua kē, i haere tamariki atu, te unga te kāhui i oki mai i oki tangatanga mai, i oki winiwini mai, i oki toa mai. Koutou kē i mate mai ai i nga mai ai ki rāwā i whenua, tēnei ngā roimata. Ko ngā roimata o te nuku, o ngā wai kaukau, o ngā pā tūwatawata, o ngā papakāinga. Koia tēnei ngā roimata o ngā puke, o te kauorooro o Tāne o ngā ngaereere. Koia tēnei ko ngā roimata o ngā maunga tū te ao tū te pō e tangi nei, e mahara nei, e aroha ake nei. Ko koutou i ai, mō tātou te take. Ahakoa ngā piki ngā eke, ko koutou i aere ki te mura tonu o te ahi. Tēnei rā te tangi aroha ake nei ki a koutou. Nō reira e te mana te i te wehi te tapu i inga mai rā i rāwā i whenua i ngā pakanga nui o te ao. Koutou oki ngā toa i oki mai ki te kāinga. Tēnei rā te mihi ngākau nui, ngākau roa, ngākau tūturu, ngākau āke āke ki a koutou katoa. Nā runga i tērā kei aku piki amokura, kei aku rau uia. Tēnei rā pupuke te wānanga, te korimako o Taranaki, te mihi nei, te aroha nei, te aue tonu ake nei. Ka tika rā ngā kupu, e kore rā koutou e wareware. I a mātou te unga toitū i muri nei. Eke ki ngā iwi, tahuri rā koutou, aku kura wiwini ki te pō hei ariki. Eke ki ngā iwi a tahuri nei koutou, Moe mārire mahi i te pō tuarea hai. Ki runga, ki raro, ki waho, ki roto, rire, rire hau, pai mārire. I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka moa i a rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a Nukuārangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga ai.